Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan menggelar Pasar Murah Ramadan di halaman eks kantor Gubernur Kalimantan Selatan, Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah. Kegiatan pasar murah nang diikuti oleh sejumlah instansi di lingkup pemerintah provinsi wan pelaku usaha ini dibuka secara resmi oleh Gubernur Kalimantan Selatan baisukan Senin 25 April 2022. Dinas Perdagangan Provinsi Kalimantan Selatan menggelar Pasar Murah Ramadan di halaman eks kantor Gubernur Kalimantan Selatan, Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah. Kegiatan pasar murah nang diikuti oleh sejumlah instansi di lingkup pemerintah provinsi wan pelaku usaha ini dibuka secara resmi oleh Gubernur Kalimantan Selatan Sabri Nur, baisukan Senin 25 April 2022. Gubernur Kalimantan Selatan Sabri Nur wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kegiatan pasar murah ini menjadi langkah terbaik baik dalam menunjang ketersediaan bahan pokok selawas Ramadan. Bahkan minyak lamak nang selawas ini ngalih dicari dapat dengan mudah didapatkan di pasar murah ini. Apalagi minyak lamak kemasan nang dijual di pasar murah ini hanya berkisar Rp19.000 sampai dengan Rp20.000 salitarnya. Kita butuh melaksanakannya lebih tajam lagi. Nah, yang kita dengan ayam, induk, ada itu yang sangat kesulitan. Jadi yang pasar murah seperti ini diharapkan orang kesulitan dan di dalam Sementara itu, Hamdiah, salah seorang warga Ayani, mengaku senang dengan terus dilaksanakannya pasar murah ini karena sangat membantu di tengah tingginya harga kebutuhan pokok di pasaran. Mbak, tadi nukar minyak lamak kah, Mbak? Iya. Harganya berapa, Mbak, di sini, Mbak? Tadi tuh harganya selitarnya 19.000, yang merek Alif tuh yang sederhana. Iya. Jadi lumayan murah lah dibanding di pasar. Kalau di pasar kan harganya sekitar 25-an, 23. Iya. Jadi sebenarnya lebih murah. Jadi dengan adanya pasar murah ini, gasan masyarakat sangat membantu lah, Mbak. Iya, sangat membantu. Mungkin harapannya kayak ini bisa dilaksanakan lagi, atau kalau bisa di pasaran tuh harganya bisa stabil kembali gitu. Haryana, warga Kuin Selatan, berharap kegiatan pasar murah ini bisa terus dilaksanakan hingga menjelang Hari Raya Idul Fitri nanti. Berapa tadi? 19. Inggih. Biasanya kalau di pasar berapa, Cil? 22.